Lxir fell-awen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tadwilt Tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal tikkelt si 11 arma d 12 n wass, dima i lmendad d terbaɛt ara d-iqedcen di tedwilt-agi n Tcerɛit d ddin, Smaɛil Kabli ɣer usufeɣ n tedwilt, Racid Aydun ɣer usawaḍ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44. Merḥba yes-k a Ccix, ɣer lxir. Axir lɛafiya, axir, sslam ɛlikum. Ini aseggas ameggaz a Ccix. Ncallah aseggas ameggaz akk wid ad Ad neqqim yid-wen, ad neṭṭef isawalen-nwen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ, akken tuɣem tannumi dima si 11 arma d 12 n wass ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Yamina, ɣer lxir. Alo, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam wa reḥmatullah, anɛam. Sɛiɣ aseqsi. Anɛam, yerbeḥ. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, yella yiwen yusa-d, yebɣa, yusa-d ad yexḍeb. Umbeɛd yelha, yettẓalla, iseqsan akk deg uxxam fell-as, yelha, mais à condition yebɛed, yezdeɣ deg udrar akk. Umbeɛd yemma tugi. Yemma ur teqbil ara. Teqbil ara la personne-agi, ad teqqar d axaṭer yebɛed, zmireɣ, mačči yebɛed, deg udrar i yezdeɣ, tebɣa nekkini deg temdint i nezdeɣ, après tebɣa armi deg winna. Umbeɛd armi sqenɛen-tt akk i uxxam-nneɣ, yessetma, atmaten-inu, ur sqenɛeɣ ara yemma, akka, wakka, kulli. Armi tt-tebɛen, ad tini-d ih, acu i d-tenna, tenna-yi-d à condition nekkini ur d-ttaseɣ ara ɣur-m, ur ttḥerweɣ ara deg-m, ur d-ttaseɣ ara, akka, kulli, mais tezɛef fell-i, tenna-d ih, mi tezɛef fell-i, tenna-yi-d ur d-ttaseɣ ara ɣur-m, rkulli. Ur ẓriɣ ara tura ma as-iniɣ, après deg uxxam, atmaten-inu, yessetma i d-qqaren, tin-as ad d-yas, rkulli. Ur ẓriɣ ara ma nniɣ-as, nettat tenna-yi-d xas yusa-d ad qqimeɣ, rkulli, mi ur heddreɣ ara akked-sen, akka, rkulli. Ur ẓriɣ ara tura ma meɛṣiya, as-iniɣ ih ad d-yas. Ur ẓriɣ ara ma d lmeɛṣiya, tenna-yi-d xaṭer xas tzewǧeḍ, rkulli, ur d-ttaseɣ ara uxxam. Kemmini rwaḥ ad neɛqim, nekkini ur d-ttaseɣ ara. Mi tura thedder ara akked, ur ẓriɣ ara ma d lmeɛṣiya, as-iniɣ ih, neɣ as-iniɣ i la personne-agi xaṭi, ur fhimeɣ walu acu xedmeɣ, bɣiɣ ad yi-d-imudd un conseil, ccix. Yerbeḥ a Yamina, qqim did-neɣ di tedwilt-nneɣ, tanemmirt, ncallah. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Dima iseqsiyen-nwen. Nesɛa Faḍma yid-neɣ, ɣer lxir. Axir, Racid. Anɛam, axir, a Faḍma, ça va, ça va. Wara. S teɣzi n leɛmer-im. Lḥemdullah, lḥemdullah a yelli. Tǧehdeḍ cwiṭ. Ça va, lḥemdullah. Wallah, lḥemdullah. Nna Faḍma, aql-ikem-id akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, bɣiɣ ad testeqsiḍ yid-neɣ dima. Tanemmirt. Axir a ccix, tanemmirt. Axir lɛafiya, axir a Nna Faḍma. Amek i tettiliḍ? Labas, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah, i kunwi labas? Lḥemdullah, lḥemdullah. Lḥemdullah, ad tt-yeǧǧ Rebbi akkagi, ncallah. Ncallah, amin, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ncallah, amin, ncallah, dduɛa kan. Amin, ncallah, ad d-yefk Rebbi lxir, ncallah. Alors, nekkini, la première question. Anɛam. C'est quoi Ruḥ al-Qudus? La deuxième question, que signifie Allah yahdi man yasha? Umbeɛd, la troisième question, c'est Suratu Al-Ahzab, chapitre 33, verset 72. Nous avons proposé aux cieux, à la terre et aux montagnes la responsabilité. Ils ont refusé de la porter. De la porter, exact, hein. Que signifie ce verset, s'il vous plaît ? Ah, bien sûr, hein. ولقد عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها. Est-ce que Allah a demandé à tous les humains, y compris vous et moi, si j'accepte de porter la charge de faire le bien et le mal sur la terre ? La quatrième question, s'il vous plaît, c'est qui Luqman et à quelle époque il a vécu ? Ok. Voilà, ṣaḥḥit a ccix, qqim di lehna a mmi. Tanemmirt a Nna Faḍma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad teqqimem yid-neɣ dima di tedwilt Tcerɛit d ddin, ad d-nernu iseqsiyen-nwen nniḍen yid-neɣ deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ. Fatiḥa, ɣer lxir. Alo, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam wa sslam wa reḥmatullah. Aseggas ameggaz. Amin. Amin. Ajmaɛin, ncallah. A ccix, ad k-seqsiɣ a ccix, ma tuẓumeḍ letnin akked lexmis. Uẓumeɣ-ten, mbeɛd yiwwas ttuɣ, ččiɣ, afi ččiɣ akka, qqin kawkaw. Est-ce que yewwiḍ-iyi neɣ ur yewwiḍ ara? Ncallah. Ttwab i tuẓumeɣ. Akked useqsi nniḍen. Ɣef urgaz-iw, ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, xeddmeɣ laxert-iw akken yelha. Toujours akken seg akken yelha, yakk netta toujours yettcukku-yi. Ẓriɣ acu i d-nniɣ deg wannect-a. Yeqqar-iyi-d Remḍan imi ur ttaweḍ ara, taẓallit imi ur ttaweḍ ara. Ccɣel ur yettamen ara akk s lecɣal-agi akk, yeqqar tafeḍ iman-im pour rien. Bɣiɣ ad d-awlen yak ɣef useqsi-agi, walaɣ acu. Inchallah. Lḥukm-ines. D'accord, ṣaḥit, inchallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Yesɛa Rebbi, inchallah. D-nernu isawalen-nwen dima yid-neɣ, tedwilt tcerɛit d ddin. Farida, a lxir. Farida. Lxir. Jmaɛna lxir. Lǧumuɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, inchallah. Zemreɣ ad d-tefkem numéro n ccix, xaṭer sɛiɣ aseqsi, ccɣel bɣiɣ ad t-sseqsiɣ direct. Farida, yerbeḥ, qqim-d yid-neɣ, ber usawaḍ. Ur gezzem ara. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imenza n tedwilt-nneɣ, ar deqqal ad nuɣal ar ɣer-wen i wakken ad d-nernu kra iseqsiyen. Ccix Ɛebderreḥman Burbya, ma ulac uɣilif, ad nebdu deg useqsi n Yamina ɣef zzwaǧ, aṭas n Yamina, ɣef aṭas i d-yettasen akkagi inexḍaben, tikwal imawlan ttilin-d d ugur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, aseggas ameggaz, amerbuḥ, incallah, ad d-yawin lxir i tmurt, incallah, ad d-yawin ageffur, yeɛni, ay yenfɛen tamurt. Incallah. Incallah, ad d-yefk Rebbi lxir-is. Aseqsi n Yamina d aseqsi, yeɛni, d-yettasen aṭas akka. Nehḍer-d aṭas tikwal anda yebyen-d Ṛṛasul sallam amek ad neqbel ma d-yas yiwen s axxam, ad nexḍab. Yefka-yaneɣ-d kra umi neqqar nekkni kra n lewṣaf, kra n ccuruṭ. D widak-nni lmefruḍ ay yetbeɛ ababat neɣ tayemmat. Mačči yeɛni yeɛǧeb-iyi neɣ ur yeɛǧib ara. Donc, nettat tenna-d d lɛebd yelhan, lɛebd yeɛni il peut assumer la responsabilité, ixeddmen, yesɛan laxlaq, ddin, kada, yezdeɣ akin neɣ ur yezdiɣ ara, wagi mačči d ccerṭ. Mačči d ccerṭ. Wagi, kun yiwen ad iwali akk ccerṭ-agi, kul ma d-yas yiwen, ad tafeḍ aṭas ay iruḥen, ad teqqim akken i taqcict, yeɛni ur tezwaǧ ara. Lmuhim, d win ay ibedden, d win yesɛan ṛṛeḥma, win yesɛan laxlaq, win yesɛan ttawil, d wagi. Yeɛni dagi, tayemmat teɣleḍ cwiya, tura nettat tebɣa balak xir, ṣṣeḥ, tezmer yiwen ad yessaram xir i mmi-s neɣ yelli-s, ṣṣeḥ. Lameɛna, amek i qqaren kagi tura, ur ilaq ara ad tili, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, d aẓru deg ubrid, d ɛaqaba fi ṭṭariq. Ilaq, contraire, ilaq ad nɛawen. Surtout di lweqt-agi, ce n'est pas facile ad yexdem yiwen axxam. Ce n'est pas facile i wakken ad yexdem tameɣra, aṭas n takalif i yellan. Ma yella yiwen yesɛa akk takalif, il est prêt i wakken, i wacu ad t-nerr. Yeɛni, nekk ttwaliɣ belli, incallah, ad tedɛu Rebbi sebḥanu wakken yemma-s ad d-yesserqiq Rebbi ul-is, ṛṛeḥma, ad d-tuɣal ar ṣṣwab, i wakken ur tettɛaraḍ ara, ur tettili ara, yeɛni, contre zzwaǧ-agi, xaṭer, yeɛni, d ayen yelhan ad d-yawi, u Rebbi sebḥanu yettɛawan ma yili yiwen yewwi-d nniya wakken ad yezweǧ. كان على الله حق، حق على الله, yeɛni ad iɛawen win i d-yewwin nniya wakken ad yezweǧ, ula d nekkni ilaq ad nɛawen. Ama d ababat, ama d tayemmat, ama nekkni lkunsay ad s-nefk, ad ternu ad tehder akked yemma-s, ad s-tḥezzez cwiya akka, atan wagi akka i d-qqaren ulama, i wakken imusnawen ad tt-id-tqerreb cwiya ar ɣur-s, incallah a yemma, nekkini ad d-taseɣ ɣur-m, kada, xas kemmini ma yella ur tezmireḍ ara, kada, ad d-tesserqiq cwiya, wakken ad tekkes cwiya, am unqar, ayen yellan akkagi gar-as akked, i wakken, ama ad terr, ur tettarra ara, yeɛni. Nekk ttwaliɣ ur tettarra ara, ad tessiyi, ad tt-id-terbeḥ i snat, incallah. U Rebbi ad tt-iɛawen s ddeɛwa, Rebbi sebḥanu yettɛawan. Incallah. Faḍma i d-iseqsan aṭas iseqsiyen akka, a Ccix, ɣef Ṛṛuḥ Lqudus. Iseqsiyen s amezwaru. Ṣṣeḥ, Ṛṛuḥ Lqudus di Lqur'an Lkarim huwa Ǧibril. Yeɛni, ulac akk aṭas awal fell-as, ar ɣur-neɣ nekkni, ṛṛuḥ, d ṛṛuḥ i s-isemma Rebbi sebḥanu. Lqudus, d win, yeɛni, ma d-nini yezdigen, ur yessexdam ara, ur ixeddem ara ayen, yeɛni, iɛewjen. Yebɛed i wannect-agi irkelli, xaṭer d lmalak. U lmalak, lmalaykat, nekkni kul ma nwali aqcic amecṭuḥ, neɣ ma nwali lḥaǧa yelhan, neqqar-d lmalaykat. Lmalaykat. Lmalaykat, ayen lḥaǧa yelhan, izdigen. D wagi i meqqaren lqudus. Kalam-agi lqudus. Ama ṛṛuḥ, Ṛebbi isemma-yas ṛṛuḥ. Di Lqur'an Lkarim, di surat Lmaɛariǧ, يعرج إليه الملائكة والروح. Ṛebbi sebḥanu, يعرج إليه, Ṛebbi isemma-yas ṛṛuḥ. يتنزل الروح الأمين, isem-is الروح الأمين, anda nniɣ d ṛṛuḥ, yeɛni ur yeskiddiben ara, xaṭer yettawi-d risala, yettawi-d awal n Ṛebbi sebḥanu. Donc wagi ar ɣur-neɣ, rubbama llan kra, yeɛni, i ifehmen belli d Ṛṛuḥ Lqudus-nni yellan ar imasiḥiyen, xaṭer yesɛa lmeɛna ar ɣur-sen akka, qqaren-d belli d Ṛṛuḥ n Ṛebbi sebḥanu i d-iṣubben ar Meryem ɛalayha ssalam. Mbeɛd sina i d-yusa Sidna Ɛisa, donc Sidna Ɛisa kadalik d, c'est une partie n Ṛebbi sebḥanu, xaṭer d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i d-iṣubben. Gaɛ wagi nekni mačči akken nettwali, yeɛni, justement, ɣef wacagi i d-yusa Lqur'an Lkarim, i wakken ad iṣeḥḥeḥ ayen, yeɛni, ur yellan ara akken. Ini-asen belli Ṛṛuḥ Lqudus-agi, ṛṛuḥ-agi d Lamin Ǧibril. Sidna Ǧibril ɛalayhi ssalam, d netta umi isemma Ṛebbi Ṛṛuḥ Lqudus. D wayen lmeɛna-is. الله يهدي من يشاء. Tagi, aya-agi hedren aṭas imusnawen fell-as. الله يهدي من يشاء. الله يهدي من يشاء. Lhidaya tesɛa aṭas, yeɛni, lemɛun. Tesɛa lmeɛna amezwaru belli d abrid. D abrid, ur qqar ad k-d-ini, aya yiwen اهدني الطريق, weri-yi-d abrid. Abrid. Abrid yettawin ar leslak. Abrid yettawin ar laman, wagi iwala-t-id Ṛebbi, s wacu? S tektabin i d-iṣubb, tizmamin, akked kra n lanbiya i d-iṣubb, waran-d abrid. Ṣafi, ma yella yiwen yewwi abrid-agi i d-issken, i d-injer nnabi, i d-issken Ṛebbi, atan ad yaweḍ. D wa lmeɛna-s lhidaya. Ṣafi, yewwi abrid d'abord n lhidaya. Mais ma yella yewwi abrid ur yessawaḍen ara, ur yettaweḍ ara. Tagi yiwen mara mara k-yini amek Ṛebbi لا يهدي، لا يهدي, lmeɛna-ines, axaṭer amdan-agi ur yewwi ara abrid-nni. Ṣafi, ur yettaweḍ ara ar lhidaya-nni n Ṛebbi sebḥanu. Ur yezmir ad yaweḍ. Tagi tamezwarut. Lamer wis sin, qqaren-d imusnawen belli lhidaya ilaq ad yili lɛebd yebɣa ula d netta. Xaṭer mara mara ad yili yiwen ur yeẓri ara anda yella. Amek i yella nnbi ucbiḥ uqbel ad d-inzel fell-as Lqur'an Lkarim. Yella ur yeẓri ara abrid. Yetmenna i wakken Ṛebbi ad iwali abrid. ألم يجدك ضالا فهدى. Hata, Ṛebbi sebḥanu yewwi-as-d laya. Yenna-as Ṛebbi, yufa-k-id ur tessineḍ ara abrid, ya Muḥemmed. Walakin iwala-yak-d abrid. يجدك ضالا فهدى. Donc, lhidaya, lmeɛna-is lɛebd kada ma yebɣu lḥaǧa, Ṛebbi sebḥanu yessawaḍ-it ar lebɣi-nni. Wagi, tani d lhidaya n linsan. Ay lɛebd netta i yebɣan, netta il a besoin ay yedɛu Ṛebbi wakken ad t-id-ihdu, Ṛebbi ihda-t-id. Yella lamer wis tlata, Ṛebbi sebḥanu ad ihdu tani win yebɣan netta. Mara mara ad d-yas yiwen ad k-yini nekkini akka qqimeɣ. Ṛebbi mi yebɣa ad ibeddel nniya, ad tt-ibeddel. Ibeddel ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab, matalan. C'est un exemple. Qqar-as nekki ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ Muḥemmed-agi. Nekkini ur ttamneɣ ara s-is. Ṛebbi sebḥanu yehda-t-id. Twalaḍ amek? Ibeddel-as nniya. Donc, le sens n lhidaya tesɛa plusieurs sens. Ad ibeddel wayen yellan deg wul-ik neɣ di tnefsit-ik. Voilà, aṭas i yellan n lmaɛani yakk ṣeḥḥan. Ṛebbi ma yebɣa, lɛebd ma yebɣa, lɛebd ma yewwi abrid-nni umi neqqar abrid n lhidaya, ça veut dire d abrid-nni umi neqqar ṣṣiraṭ lmustaqim, wagi irkelli, d wagi d lmeɛna-ines, إن الله يهدي من يشاء. Donc, lmaci'a-agi tettawi lmeɛna n Ṛebbi, tettawi lmeɛna n lɛebd, tettawi lmeɛna n lɛebd i yewwin abrid-nni n Ṛebbi sebḥanu. À peu près, c'est ça, wagi, c'est un sujet philosophique, c'est un sujet très profond, amek i qqaren, yelqay, walakin nefka-d akkagi en résumé. Yerbeḥ. Dima di surat Al-Ahzab, di d-nenna. Surat Al-Ahzab, الآية d-tewwi أن الله عز وجل عرض الأمانة على السماوات والأرض. عرضها d'abord على الإنسان، فلم يحملها، فعرضها على السماوات والأرض فلم يحملنها ولا، فأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ṛebbi yeɛreḍ lmeɛna-ines, wagi ar kra imusnawen meɛna majazi, lmajaz, c'est un sens figuré. Lmeɛna-ines, yefka lamana-agi i yigenwan, lqaɛa, ad tt-refden, wala ad tt-teẓẓay. Acu-tt lamana? D tteklif. Tteklif d liman, d liman s Ṛebbi sebḥanu, d lɛibadat, tɛebdeḍ Ṛebbi, lamanat n medden. Lamana, c'est un sens large. Yurkul lamana, ama ayen icudden gar lɛebd akked Ṛebbi, neɣ ayen icudden gar lɛebd akked lɛebd. Wagi irkelli mu neqqar nekni lamana. Lamana, bien sûr, c'est un fardeau. Mi yeqqar en français, c'est un fardeau. Taɛkumt. Taɛkumt ẓẓay. Taɛkumt. Ama amek i yeɛreḍ ɣef ssamawat wal ard, ala Rebbi yeẓran. Xaṭer wigad-agi d lǧamad, la yanṭiqun. Walakin Rebbi subḥanahu i ten-id-ixelqen. Rebbi subḥanahu yezmer yeɛni ad sen-yefk lxiṭab, llan kra i yeqqaren, par exemple, les lois, d lqawanin i yesɛan lɛalaqa akked lǧamad, xaṭer ur ihedder ara kada. Am lḥayawan, am nnabat, am ayen i d-ixleq Rebbi subḥanahu irkelli, Rebbi subḥanahu yefka, mi yeqqar akkagi tura, i wakken ad t-ḍuɛen. Llan kra i yeqqaren belli ṭṭaɛa n lmexluq ur yetteffeɣ ara s lqanun i t-id-ixleq Rebbi subḥanahu. Matalan lḥayawan ad yeqqim d lḥayawan. Matalan ccǧer ad teqqim ccǧer, akken ad teẓẓuḍ, yeɛni d lqanun. Matalan iṭij yeddawar, ad yeqqim yeddawar amek i t-isers Rebbi yeddawar. Lqaɛa deg umkan-is, deg umkan-is. Wagi, ça veut dire belli Rebbi subḥanahu, kul mexluq i t-id-ixleq, ṭṭaɛa-ines, ṭṭaɛa, yeɛni, ad yeqqim amek i t-id-ixleq Rebbi subḥanahu. D winna, ur yetteffeɣ ara ɣef lqanun i t-id-ixleq Rebbi subḥanahu. Linsan-agi, asmi yewwi lamana, ur yeẓri ara acḥal teswa. Yeẓra ara belli teẓẓay. Yewwi-tt, fagi d-yenna Rebbi kana jahulan, ha? Yella ara yeẓra. Ibabb-itt, ur yeẓra ara. Mbeɛd llan wigad i tt-ixedmen amek ilaq, am lanbiya, llan ṣṣalḥin, llan lmumnin, bibben-tt, xedmen-tt, umnen s Rebbi, tagi tamezwarut, ɛebden Rebbi subḥanahu, tebɛen abrid-agi. Llan wigad daɣen ur s-nezmir. Llan wigad, yeɛni ur tt-wwin ara. Axaṭer-nni, tteklif-agi, Rebbi la yukellif l-insan illa ma yutiq. Rebbi s tettkellif ayen, nhedder ɣef ayen i yezmer. Xaṭer ayen ur yezmir ara, atan iban belli Rebbi ur t-yettkellif ara. Lamana yewwi-tt. Tagi, yewwi-tt, ibabb-itt. Xaṭer Rebbi ad d-iseqsi fell-as yawm lqiyama. Acu-tt lamana? D lḥaǧa i k-d-teǧǧa, azekka ilaq ad tt-id-terreḍ. Ilaq ad tt-txedmeḍ amek ilaq. D wagi mu neqqar nekni tteklif. Rebbi anwa iseqsi yawm lqiyama? Ad iseqsi igenwan, ur iseqsi ara igenwan. Ad iseqsi, yeɛni, lḥayawan, ur iseqsi ara. Ad iseqsi lqaɛa, ur t-iseqsi ara. Donc, anwa iseqsi? Win i ibabben lamana. C'est comme ça, c'est normal. Kečč ad k-d-fkeɣ tura yiwet lamana, kini, balak ad k-truḥ, balak asma d-aseɣ, ad k-seqsiɣ fell-as, anda tella lamana. Ad k-d-teǧǧa dderya-inu lamana. Akka, wagi d le sens-ines en général. Les iseqsiyen n Nna Faḍma, malgré, balak d tamɣart n lbaraka n Ɛacu, walakin iseqsiyen-ines ɣelben iseqsiyen n wigad-agi. Teqqar aṭas, tban teqqar. Luqman, Luqman. Luqman iɛac di lweqt umi neqqar nekni Banu Isṛayil. Banu Isṛayil, yeɛni uqbel l'islam. Uqbel l'islam, yan nezmer ad nini gar entre Sidna Ibrahim Lxalil akked Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛni gar lweqt umi neqqar nekni agdud n Iwdayen, yeɛni Banu Isṛayil. Banu Isṛayil. D wagi d à peu près, à peu près exact, yeɛni, ربما كان القرون uqbel nnbi ucbiḥ. قبل، يعني، بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم بقرون. Acḥal? ربما مئات القرون. مئات القرون. Letnayen d lexmis i tuẓam Fatiḥa, akken i d-nenna, yella wacu tečča? Nnafila, maɛlic. Ma yella yettu yiwen di nnafila, yuẓam, yettu, yečča, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ عند كل العلماء. Yurka d imusnawen. Di lferḍ i d-qqar, di lferḍ i lxilaf amecṭuḥ, Limam Malik yeqqar-d, ma yella tettuḍ di lferḍ neɣ d ṭṭlaba i tɛawdeḍ, winna yeqqar-d ad tɛawdeḍ. Ama di nnafila, ttwab, ur tettɛawaḍeḍ ara, iṣeḥḥa. Fatiḥa, aseqsi-ines wis sin ɣef urgaz-is, nettat tettẓalla tettuẓum, yeqqar-as ẓẓall neɣ qqim. Tamezwarut, mačči d lɛebd ad d-inin ẓẓall neɣ qqim neɣ kada, kada, mačči d lɛebd. Mačči d argaz zik, mačči d baba-k, mačči, wigad-agi d lɛibadat, d Rebbi sebḥanu i d-innan ad ten-ixdem yiwen, ad ten-ixdem lmumen. Lameɛna yella yiwet n lḥaǧa, yiwen ad ikkes ccek, ama ɣef urgaz kada, s-inin nekkini ṣfiɣ kada, tfehmeḍ? Ayen i d-yusan d cciṭan, d lweswas, nekkini ur ttabaɛeɣ ara, ma tebɣiḍ ad tetأكدeḍ keččini, tأكد ɣef iman-ik, seqsi ɣef iman-ik, ur k-nessekkes ccek, wagi d nnaṣiḥa ad s-d-nini, sekkes ccek, ad tiliḍ à l'aise, ad s-inin nekkini, wali wi k-yehwan, seqsi, tfehmeḍ? Aql-i deg ubrid, lḥemdullah, ṣfiɣ, akkagi wakken ur yesɛu ara ccek-agi du tout. Axaṭer ccek-agi d-nenna d cciṭan, ur ilaq ad t-itbeɛ yiwen, madam d netta i t-id-iseqsan. Ad s-inin akka, ma d argaz ay yeslen lejwab, Tiririt, ad s-nini ccek min cciṭan. Ibeṭṭu tiwaculin. Ibeṭṭu tiwaculin, ur tabaɛ ara ccek, lweswas-agi kkes-it akkinna, eǧǧ-it, ḍeqqer-it akkinna. Ḍeqqer-it amek i d-yenna Rebbi sebḥanu, إن بعض الظن إثم. D lithm, rubbama yiwen ma yettcukku akkagi di lumuṛ ur yellan ara, u yusa-d deg yiwen lathar n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إذا شككت أو إذا ظننت فلا تحقق. Ula ma yella tesɛiḍ ḍḍenn akka, ur s-qqar ara d lḥaqiqa. Mačči d tidet, axaṭer wagi min wasawis cciṭan. Tanemmirt a ccix. Ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad d-nernu isawalen-nwen nniḍen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ tacerɛit d ddin ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Asiwel nniḍen. Lxir. Lxir, lxir a weltma. Bɣiɣ ad s-nehḍer cwiṭ i ccix. Anɛam, yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Anɛam. Ttẓallaɣ, d taderɣalt i lliɣ, ur d-ikkaɣ tigezmi uẓar. Mi physiquement kan qqareɣ-as ɛqel ur tṣeḥḥa ara tẓallit-iw, parce que s tayamun i s-ittẓalla. Ay, s tayamun i s-ittẓalla. Ayen, dɣa semḥ-iyi. Aseggas ameggaz-nwen. Ṣaḥit i kemm. Semḥ-iyi, ayen i tettẓallaḍ s tayamun, ad bɣiɣ ad s-iniɣ i yemma, aql-i d taderɣalt, yemma daɣen d tamuḍint, ad s-iniɣ aseggas ameggaz i yemma, i umraḍ Sɛid n Tlilit, i k-id-isellen merra, i Lezayriyin merra. Tanemmirt. Aruḥ di lehna, ad ken-yesṛebbi. A Nna Zahra, a Nna Zahra, truḥeḍ. Anɛam. Ayɣer i txeddmeḍ tayammum? Acu d ssebba? Parce que teẓriḍ tayamun, d taderɣalt nekkini. Umbeɛd ma ssirdeɣ, teqraḥent-iyi wallen-iw akka tout le temps. Teqraḥent-tt wallen-is. Teqraḥent-iyi wallen-iw, umbeɛd nniɣ-as i yiwen n ccix dagi n taddart-nneɣ, nniɣ-as, amek, teqraḥent-iyi wallen-iw, ttuɣalent d tizeggaɣin, ur ssineɣ tacriɛt. Umbeɛd yenna-k tettẓalliḍ s tayamun. Yerbeḥ, yerbeḥ. Aruḥ di lehna. Tanemmirt, ṣaḥit. Nettsellim fell-am, aseggas aseɛdi fell-am ula d kemmini. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Faṭima, lxir. Lxir fell-awen. Xir, jmaɛna lxir, nɛam. Axir lɛafya. Ad n-steqsiɣ ccix. Nɛam, aql-ikem yid-s a weltma. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ zewǧeɣ, ça fait 7 ans. Argaz-iw c'est un immigré en France, enfin, yettɛaraḍ ixeddem les démarches, mais toujours, ça marche pas. Et umbeɛd, yettas-d, bon, yettas-d, lḥemdullah, yettak-d et tout. Et des fois, qqareɣ-as à chaque fois, micki nexdem, pas meḥsub ad ɛeddiɣ ɣer dihna, ça marche pas. Et ur ẓriɣ ara, qqaren-iyi-d akk medden, peut-être yella wacu mxelna lembeḍ. Bon, wallah lɛaḍim ma ttamneɣ s lecɣal-agi. Ẓallaɣ, ɛla kulli ḥal. Et mais akka, des fois, qqareɣ-as, ǧǧiɣ, je sais pas, keččem-iyi cciṭan akka. Et d ayagi kan, a ccix, yessetma-s daɣen, yesɛa yessetma-s. Cekcament-as akk ayen ur ilaq ara, ta, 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 ta. Ṣaḍ akk la mentalité n Leqbayel. Ay, wallah, des fois, yettaweḍ-iyi-d qqareɣ-as ad t-ǧǧeɣ, akka, acu. C'est tout, akka, acu, voilà. Akka, Faṭima, ṣaḥit, tefka Rebbi ayen yelhan, dima yid-neɣ di tedwilt tcerɛit d ddin, ad d-nerr ɣef useqsi-nnem akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, nesɛa asiwel nniḍen dima di tedwilt n tcerɛit d ddin deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ. Asiwel nniḍen? Ad d-nernu asiwel nniḍen, Ismaɛil, neɣ mazal? Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi ma bɣiḍ. Yasmin, ɛla lxir. Axir fell-awen, aseggas ameggaz. Tanemmirt. Amin, ajmaɛin. Ṣaḥa. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ, qqaren, ṣafi tameṭṭut ma ifat, bɣiɣ ad ẓreɣ tameṭṭut ma ifat tezwiǧ ara di ddunit, di laxert, amek? Ad steqsiɣ wis sin, qqaren, ṣafi tameṭṭut xas tẓalla, teɛbed Ṛebbi subḥanu, mais argaz ad iwali zmer Ṛebbi subḥanu ma yekcem ar lǧennet, mais tameṭṭut xaṭi. Yerbeḥ. Nɛam. Wagi-agi i d aseqsi-inu. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad teqqimem dima yid-neɣ ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, dima d iseqsiyen-nwen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad. Ɛla lxir? Ɛla lxir. Ɣajman, ɛla lxir, Wezna, ɛla lxir. Nekk bɣiɣ ad m-nefkeɣ aseqsi ɣef yiwet tǧaret-iw. Aql-ikem akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, anɛam. D'accord. Sɛiɣ taǧaret-iw, yiwen lemɛawna d-uqmeɣ deg-s. Ḥkan. Tɛawen mmi-s, yesɛa l'ANSEJ, truḥ terḍel-as-d, yesɛa la banque tḥerṣ-it-id, Tura seg wasmi yefra d l'ANSEJ irkul yefka, ifuk yezzenz le véhicule, seg wasmi ibeddel la puce, ibeddel, nettat hunti taqrib ad tenɣ iman-is, teqqar kan nɣiɣ iman-iw. Umbeɛd nniɣ-as, puisque tesɛiḍ, nettat tesɛa la 300 000-nni le chômage. Nniɣ-as, efk-iyi-d le CCP, neɛreḍ tiwwura Ṛebbi, ma yella win wan lḥaǧa. Ad kem-id-iɛiwen, fiḥel ma tenɣiḍ iman-im, fiḥel. Efk-iyi-d le numéro n CCP-ines, ma yella wi yenwan, lujuṛ ɣur Ṛebbi meqqer. Amek i yefka? Anɛam, semḥ-iyi kan a Wezna dagi, ur fhimeɣ ara aseqsi-inem, taǧaret-agi-inem, d acu i d ugur-ines? D mmi-s neɣ? Taǧaret-agi, d mmi-s, taǧǧalt, anɛam, tesɛa sin warrac d teqcict, anɛam. Umbeɛd ixdem-d l'ANSEJ, tḥerṣ-it-id la banque, terḍel-as-d ur yiwen. Anɛam, fehmeɣ. Umbeɛd seg wasmi ifuk, yefra d ccɣel-is irkul, yeffeɣ. Anda yella mmi-s-agi? Numéro ssawal ulac, ur iban anda yella, bac akken ad s-d-yerrumbursi, ad ṭṭalay i bab-is. Anɛam, yerbeḥ. Am nefka numéro? Ini-t-id, a weltma, ulac aɣilif. 00. Wid i ɣ-d-isellen akka, fersen 79, 93, 99, 99 deux fois, 00, 20, 28, 05, 50, 60. Lajer ur ṛebbi meqqer win yenwan lḥaǧa, tameṭṭut-agi d taǧaret-iw. Ṣaḥḥa. Ih, akka ǧǧiɣ-awen lehna. Ǧed uṭṭun n tilifun Ismaɛil, berru sabaḍ. Ad neqqim dima yid-wen ɣer 25 12 90 41, 25 12 90 44, i wakken ad d-ternum kra n yiseqsiyen-nwen ɣer tedwilt n ddin akked tcerɛit, timsal n ddunit u timsal n ddin. Ad d-nerr ma ulac aɣilif ɣef yiseqsiyen-agi si leɛḍil, ad nuɣal ɣer-wen. Zahra i ɣ-d-isawlen, nettmenni-as dɣa teɣzi n leɛmer. Ur tettwali ara, ulamma neẓra ur nettwali ara, ula d nekkni tikwal, wellah ma nettwali. Nniɣ-ak, tettẓalla tayemmum, txeddem tayemmum. Tamezwarut tesɛa lajer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu, axaṭer ikkes-as, amek i qqaren, yiwen lḥadit, yusa-d yiwen lḥadit belli ḥabibatay, i s-isemma Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam allen. Ḥabibatay, ayen ɛzizen. Ɛzizen. Voilà, ayen ɛzizen. Donc, tagi d tamezwarut, ilaq ad nwelleh akka gar ɣur-s belli tesɛa lajer ɣef annect-agi. Wagi weḥd-s déjà tesɛa lajer-ines. Aṭas i ɣ-d-isellen akkagi dɣa yellan di liḥala-agi, neṣṣaḥ, win yettwalin ara u yerḍa s lqaḍa n Rebbi sebḥanu, u lqadar-ih, yeqbel ayen i yella d Rebbi i t-id-ifkan, mačči d netta i yextaren, yesɛa lajer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu. Anu, tenna-d belli qu'elle est handicapée, tesɛa un handicap, balak deg uḍarren, deg ifassen, lmuhim, d lajer nniḍen ɣer Rebbi sebḥanu, ayen ak-ikkes, ak-t-id-iɣrem yawm lqiyama. Ama taẓallit s tayemmum, taẓallit-ines ṣṣeḥḥa, ulac ɣef ayɣer tayemmum-agi d Rebbi d-innan win ur yezmiren ara, win ur yufan ara aman, win, yeɛni yettwamerret, yettwamerret d ḍarura, d tamara mliḥ i t-yewwin ar wannect-agi, d tamara, yettwamerret. Rebbi yenna-yak: "فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم", yeɛni ad yemseḥ yiwen ifassen-is, akked ifassen-is, udem-is, akked ifassen-is. Tayemmum yuǧiz d lbadil, d netta, c'est un remplaçant, i wakken ur tweḍḍayeḍ ara, tenna-yas, ɣef ayɣer ur tessexdameḍ ara aman, tenna-d atan aman ttawin-as-d, yeɛni lmaḍerra ɣef wallen-is, donc teǧǧa-ten i wannect-agi. U yerna atan ad d-testeqsa-d ccix, donc ini-as akkagi, d ayen yeɛni ṣeḥḥan i s-yenna. Ad yeqbel Rebbi, ncallah. Ncallah. Faṭima, seqsin-tt ɣef zzwaǧ-ines, 7 snin n zzwaǧ u tesɛa uguren. Tura akka wagi, nezmer ad d-nini ma tsebbbeḍ irkelli, mbeɛd Rebbi mazal ur yektib ara. Wagi mu neqqar kul lmektub. Fayɣa xaṭer ixeddem les démarches. Ixeddem les démarches, ay yettsebbib, ay yettḥewwes, ad ternu ad teṣber. Amek i teṣber akkagi, kra iseggasen, ad teṣber, ad tedɛu Rebbi sebḥanu. Tenna-d rubbama kra akka, nekk ur ttamneɣ ara ccɣel-agi, akken ay axir mu ttamneɣ ara, fayɣer axaṭer yiwen ad yettkel ɣef Rebbi sebḥanu, d netta i d kulci, d netta yeɛni d ḍḍar, d netta i d nnafaɛ, d netta kullec. Ad tuɣal kan Rebbi ad ternu, ad tedɛu aṭas Rebbi sebḥanu, ad twali ansi d-yusa ugur-agi, ad tɛawed les démarches autrement, i wakken ncallah Rebbi ad ten-yessemlil, ad ɛicen akken ncallah. Ncallah. Tenna-k ɣef i d-yessekcamen iman-nsen gar urgaz d tmeṭṭut, tedder-d akkagi tiwacult. Neṣṣeḥ, nenna-d ugad-agi, yeɛni, daymen i yettferriqen, neɣ ugad i ikerhen lxir, neɣ acu, ugad-agi d ccayaṭin, d cciṭan, ma mukan d lɛebd, ma s-nini nekni cciṭan. Fiɣer xaṭer-nni, Rebbi yeḥka-d tlata n temsal di Lqur'an Lkarim, tlata n lqaṣaṣ, i tlata-agi yenna-yaɣ-d ɣef ayɣer. Tamezwarut, yeḥka-d ɣef Iblis. Iblis, amek i t-isuffeɣ Rebbi si ṛṛeḥma-ines, ɣef ayɣer xaṭer-nni yella yetkabber, yesɛa lekber ɣef Adam ɛalayhi ssalam. Tagi lqissa. Yeḥka-d tani ɣef sin n warraw n Adam ɛalayhi ssalam, wa huwa munqar Qabil wa Habil. Qabil, Habil. Sin-agi mceččawen ɣef ayɣer, axaṭer tismin, wa yusemma fa. Tismin-agi, d netta i d-yettawin irkelli lmaḍerrat nniḍen. D atmaten, ṣṣeḥ. Mbeɛd yuɣal yiwen yenɣa wayeḍ. Acu ssebba-ines? Tismin. Atan tani, ad tt-id-ttasen irkelli uguren imeqqranen. Ugur ameqqran, d amezwaru, wagi d-nenna lekber. Lekber-agi, ad yuɣal yiwen, ad yuɣal ad yeḍlem lɛibad, ad yuɣal ad nettwali d Rebbi, nutni d lɛibad, tfehmeḍ? Wagi d lmaḍerra annect-ilat. Wis sin, leḥsed-agi, a s-id-ittas lmaḍerra tameqqraḥant, ttawin-d irkelli lxaṭaya, irkelli. Wis tlata i d-yefka Rebbi subḥanahu wa taɛala di Lqur'an Lkarim, mi t-id-yewwi di taqsiṭ n Sidna Adem ɛalayhi ssalam, asmi t-isuffeɣ Rebbi subḥanahu. Ɣef ayɣer? Xaṭer yeṭmeɛ. Yeḍmeɛ akteṛ n wacḥal i ilaqen. Uḍmeɛ-agi, u lḥirs, yebɣa, ur yetteffeɣ ara, yebɣa kada, ad d-nini kelxas, nezmer ad d-nini akkagi, akkagi d-yenna Rebbi subḥanahu, فوسوس لهما الشيطان. فقال هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Iḍmeɛ-asen, iḍfer-asen leɛqel. Donc, merra merra, yiwen ma yeḍfer leɛqel, ad d-yawi idrimen s leḥram, ad yeḍlem medden s rrecwa, wagi s kada, wagi s usgiddeb, kada. Ar lɛulama tlata temsal-agi d tigad-agi akk i s-d-ttasen akk lxaṭaya n ddunit. Wagi mu neqqar lɛulama qqaren-as lkibru, wis sin qqaren-as lḥasadu, wis tlata qqaren-as lḥirṣu. Tlata-agi i d-sfehmeɣ akka. Donc, nekkni, ncallah, ad nedɛu daymen Rebbi subḥanahu, wakken ur d-ikeččem ara cciṭan si umuṛ-agi tlata, si lawin-agi d-ickecmen iman-nsen, ilaq ad neqqim kan. Ccix Rebbi, dɣa deg uḥric-agi, amdan ma yella d aɛeggal n twacult, d weltma-s neɣ d gma-s, neɣ yesɛa azref ad yessekcem iman-is gar wergaz akked tmeṭṭut, neɣ? Non, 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 wagi nenna-t-id plusieurs fois. Est-ce que di ddin yella acu d-yennan ad teskecmeḍ iman-ik? La, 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 ilaq argaz akked tmeṭṭut, ulac win ad d-iskecmen iman-is. Alamma akka d nutni i yebɣan ad d-skecmen yiwen, ad d-siwlen i yiwen, wagi neqqar-as ṭṭaraf talet di ṣṣulḥ. Wagi Rebbi subḥanahu yenna-d, ma yella ma xlaṣ ur msefhamen ara, ur zmiren ara, nwala d ahuddu n uxxam. Ama d kečč ad ikecmen, iwakken ad thuddeḍ, bien sûr, la yaǧuz. Wagi gar argaz d tmeṭṭut, aṭas n lumuṛ i yellan, ass-agi ad nnaɣen, azekka ad uɣalen, azekka ad uɣalen, sel azekka ad ilin bien, ass-agi sont pas bien, azekka ad uɣalen bien, arraw-nsen, imusnawen qqaren ur d-keččmen ara iman-nsen. Arraw-nsen. Anef-ik tura, wiyaḍ nniḍen. Ɣef ayɣer? Xaṭer azekka ad uɣalen bien. Ad uɣalen mmi-s-nni balak ad yuɣal il n'est pas bien, akked baba-s. Ɣef ayɣer? Xaṭer tecbed iman-is. Mbeɛd baba-s ad t-yettwali amek nniḍen, yemma-s. Wagi toujours qqim i ṭṭerf, tant que c'est des petits problèmes akka, irkelli yeḍrun irkelli, il y a pas de problème, il y a pas le feu, amek i qqaren, ulac times deg uxxam, yiwen ad yeṭṭef, kul yiwen ad yeṭṭef axxam-is. Tanemmirt a ccix. Aseqsi n Yasmin, anda i d-tenna, tameṭṭut ur nezwiǧ ara di ddunit, acu d-yenna ddin? Ṣṣeḥ, tagi tin yezweǧen di ddunit, ad tezweǧ di laxert. Am urgaz, am tmeṭṭut. Wagi xaṭer-nni mu neqqar, yiwen n wass yenna-yak Rebbi yedker-d ḥur lɛin. Ṣṣeḥ, walakin ur d-yedkir ara akk ayen yellan di lǧennet. Rebbi yeqqar-d di aṭas n layat belli lǧennet-agi yella ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Rebbi yenna-d belli lǧennet mačči d lḥaǧa i zemreɣ ad wen-d-iniɣ irkelli i wakken ad timajinim. Ur yezmir ad ikcem ar wallaɣ n lɛebd, ur yezmir ad iwali acu ad d-qqareɣ, xaṭer d lumuṛ ur yellan ara, ur yezmir ad isel ameẓẓuɣ n bnadem. Ɣef annect-agi, yark ayen yebɣa yella. Ṣafi ma yehder-d tameṭṭut ɣef zzwaǧ, ad s-nini yella. Ɣef ayɣer? Axaṭer Rebbi subḥanahu yenna-d: لهم فيها ما يشتهون ولدينا مزيد. Akk ayen yetmenna, ayen yessaram umdan yella. Ɣef annect-agi, ma hḍeṛ-d ɣef zzwaǧ, ad s-nini yella. Ad d-hḍeṛ ɣef wayen yebɣa, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad s-nini yella. Rebbi yefka-d kra n lumuṛ deg wawal-is, di nnesxa, di kra n tṣurtin, lameɛna ur d-yenni ara irkelli, bal aḥadit aṭas qqaren-d belli ur d-yenni ara Rebbi akk ayen yellan. Yeqqar-d belli ayen yetmenna yiwen, ayen yessaram, yella. Donc, wagi aseqsi-ines ad s-d-njaweb. Tanemmirt a ccix. Tenna-k, ma yella lxilaf gar urgaz akked tmeṭṭut, mi ara awḍen akka ɣer laxert, nnan-ak argaz ad iwali udem n Rebbi, Abadan. Jamais lannect-agi, Ṛebbi sebḥanu ur yettferriq ara, i d-nenna déjà, nenna-t-id, seqsi-nni iɛeddan di ddurt iɛeddan, ulac lferq gar argaz akked tmeṭṭut di lɛaqida, di liman, di lɛibada, di lǧennet, di kada, ulac yeɛni lferq. Ṛebbi sebḥanu ur yerra ara lferq. Win ixedmen lḥaǧa ad t-yaf. Ṛebbi aṭas i d-iqqar, من ذكر وأنثى، من ذكر وأنثى, argaz, tameṭṭut, argaz, tameṭṭut. Ulac lxilaf, ini-as ayen yexdem wagi, ad t-yaf, ayen ad texdem tagi, ad taf-it. Kif kif-iten, ulac lferq. Dima tameṭṭut-nni i ɣ-d-isawlen ɣef lemɛawna i d-tessuter, nessaram ad taweḍ tiɣri-ines. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, dima d iseqsiyen-nwen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu di tedwilt n tcerɛit, dima i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen, ma di temsal n ddin neɣ n ddunit. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Anɛam. Ar lxir? Ar lxir, a madame. Ar lxir, mreḥba, aql-ikem-id srid yid-neɣ. Anɛam. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, aql-ikem-id yid-s. Urgaɣ yiwet targit. Lxir, ncallah. Lxir kan, Ṛebbi tafeḍ. Urgaɣ yiwet targit, zeɛma am akken uɣeɣ-d taqendurt, ṣeddqeɣ-tt i yiwet. Anɛam. Après mi akken i d-ukiɣ, nniɣ-as, ɛuhdeɣ Ṛebbi, nniɣ-as ad s-tt-id-aɣeɣ, ad s-tt-ṣeddqeɣ. Après, ciṭuḥ kan akka sliɣ comme quoi ulac-itt, ccɣel sɛiɣ les problèmes deg uxxam-is, truḥ s uxxam-is. Après ur ẓriɣ ara anda tella, neɣ truḥ ad tezdeɣ. Yerbeḥ. Anɛam. Après, ur ẓriɣ ara est-ce que obligé-nt tuma ad tṣeddqeɣ, neɣ maɛlic ad tṣeddqeɣ tayeḍ. Yerbeḥ. Wagi d aseqsi-nnem a weltma, neɣ ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen? Wagi kan, ṣaḥit. Yerbeḥ, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Dima yid-wen ɣer ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, ad d-nernu isawalen-nwen, dima di tedwilt tcerɛit d ddin. Ǧamila, lxir. Lxir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka لكل المسلمين. Bɣiɣ ad seqsiɣ kra iseqsiyen, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s a weltma. Tamezwarut ɣef tẓallit i bɣiɣ ad seqsiɣ. Est-ce que lbasmala, est-ce que ma nebdu nettẓalla, est-ce que ad nini بسم الله الرحمن الرحيم neɣ xaṭi, qbel kul aya? Tis snat, par exemple, ma ad nekcem ɣef lɛaṣer, c'est-à-dire ad nekcem lxedma, lɛaṣer iɛedda. Umbeɛd, est-ce que nẓall lɛaṣer imaren, neɣ ad nerǧu ma d lmeɣreb? Parce que llan wid i d-iqqaren, ilaq ad ẓallen après neɣ avant lmeɣreb. Yerbeḥ, nefhem. Tis tlata, tagi mačči ɣef tẓallit, bɣiɣ ad seqsiɣ, ma ad yili yiwen ihedder, ixdem-aɣ lḥaǧa n diri, après ad nettɛawad, parce que iqerḥ-aɣ lḥal, ad nettɛawad ɣef lɛebd-nni, ixdem-aɣ akka, ixdem-aɣ akka, gini. Est-ce que tettusemma d lɣiba, neɣ c'est-à-dire d ɛadam ṣṣebr? Wagi d aseqsi wis tlata. Semḥi kan a Ǧamila. Ǧamila, aseqsi-nni-inem wis tlata ur t-nefhim ara, ma ulac aɣilif, ɛawed-iyi-t-id. Ad txedmeḍ kra. Par exemple, tura ma yiwen ixdem-aɣ ayen diri. Après, nekkini, par exemple, ad ttɛawadeɣ i wayeḍ. Atan ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, gini iqerḥ-iyi lḥal. Est-ce que ma ad hedreɣ akkagi, est-ce que tusemma d lɣiba, neɣ tusemma ur neṣbir ara, neɣ d acu? D acu lḥukm n ddin deg-s? Yerbeḥ a weltma. Anɛam. Selmek, taneggarut, bɣiɣ kan ad tedɛum, sɛiɣ amuḍin yessufren meskin s lehlak n lkanser uknani. Bɣiɣ dduɛa si ccix, si kul yiwen ad isellen ass-agi d lǧumuɛa. Ɛla xir. Tanemmirt, ad d-yefk Rebbi ccfa i yimuḍan, ncallah. Ad d-nernu isawalen-nwen dima yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit d ddin. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, lmendad Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i tṣebḥit-agi, srid ɣef lmuji n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Anɛam, asiwel nniḍen? Ad d-nernu asiwel nniḍen, Smaɛil. Ad d-nerr ɣef useqsi-agi, ma ulac aɣilif, ihi, ad d-nernu wagi. Anɛam, ɛla xir. Anɛam? Bɣiɣ ad ɛeddiɣ ɣer ccix. Aql-ikem yid-s a weltma, anɛam. Yerbeḥ. Lxir fell-awen. Xir a Jmana, aql-ikem yid-neɣ. Ken-cekreɣ mliḥ ɣef tedwilt-agi. Bla mzeyya, ulac aɣilif. Bɣiɣ ad d-iniɣ a ccix, nekk ttarguɣ akka tirga, toujours tteffɣent. Surtout leḥwayeǧ-agi, lkawarit ṭṭabiɛiya-agi, kulli, ttbarguɣ mliḥ, Soit d aman, soit d akka d igefran, soit mbeɛd 2 jours, 3 jours, ad ten-waliɣ soit di la télé ẓran, soit akka. Taru a ccix Burga daɣen targit, am akken akkagi, ccɣel, wwin akka lmektub nni, tenṭlen, mbeɛd inṭeq-d lab, yenna-k ma d-iḥḍer ad yettwanṭel yiwen, yelha ad d-teɣreḍ fell-as surat Lkehf. Naɛam. Ihi, i d-tessefhem wannect-a kan. Yerbeḥ. Tanemmirt. Wagi d aseqsi-inem. D asufeɣ Rebbi ɣer lxir. Aql-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin, ad neɛreḍ ad d-nerr akkagi ɣef iseqsiyen-agi i d-ileḥqen tura, u mazal dima ad nkemmel yid-wen. Taqcict-nni i ɣ-d-isawlen ɣef dima targit, turga am akken i tseddeq taqendurt neɣ takessiwt di lemnam. Wagi i targit, nenna-d daymen ayen a targuḍ ad txedmeḍ, ce n'est pas une obligation, ليست أحكام شرعية. Lmeɛna-ines turgaḍ d lferḍ ad txedmeḍ ḥaǧa, ad yuɣal d lferḍ. Turgaḍ ḥaǧa d leḥram, donc ur txeddmeḍ ara. Turgaḍ, la, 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 lɛulama qqaren-d targit ur tesɛi ara, mačči d lanbiya nekni. Lanbiya, oui. Lanbiya, lmanam-nsen, rru'ya-nsen, هو وحي من الله, d rru'ya, qqaren-as rru'ya. Ama nekni lmanam d targit, ma yella tewwi-d nniya ad tṣeddqeḍ, ad tṣeddqeḍ, ṣeddeq, d lḥaǧa yelhan, yeɛni ad txedmeḍ. Ama yeɛni ilaq bessif ad tṣeddqeḍ, non, yeɛni, c'est pas une obligation. Ma yella tekker-d tura, tefka lɛahd i Rebbi sebḥanu, u di, amek i qqaren tura, mačči di targit i tefka lɛahd ad tṣeddeq i yiwen, wagi ilaq ad txedmit. Wagi c'est obligé, ilaq ad txedmit, ad tḥewwes ɣef lɛebd-nni i d-tenna, alamma tufa-t. Ma ur tufa-t ara, ad tṣeddeq ɣef nniya i wayeḍ, neɣ acu ma yella ur tezmir ara. Lameɛna nnadr, lɛulama, nenna-d ma yella tekker-d akken i tuɣal tenna-d aql-i ɛuhdeɣ Rebbi, madam walaɣ di targit akkagi, atan ad ṣeddqeɣ i flan. Ad yuɣal, yeɛni, d nnadr. Mumkin qqar-as ad teqqneḍ lweɛda. Ad teqqneḍ lweɛda i lḥaǧa. Qqar-as ad teqqneḍ lweɛda. Neṣṣeḥ. Dagi, ma yella texdem akka, tewwi-d nniya, ilaq ad txedmit. Ilaq ad txedmeḍ. Wagi ilaq ad txedmit. Ama d lmanam kan i twala di targit belli tefka lɛahd i Rebbi ad texdem kada, wagi, elle n'est pas obligée, ma tebɣa ad texdem, ad texdem, ma ur texdimit ara, ulac acu tesɛa, ulac fell-as. Iseqsiyen n Ǧamila ɣef tẓallit, basmala. بسم الله الرحمن الرحيم agi, yella cwiya lxilaf ar imusnawen, hal d l'aya, neɣ mačči d l'aya n tṣurt. Atan beddut akk tiṣurtin s بسم الله الرحمن الرحيم. Ar kra n l'a'imma belli ma ur tt-id-teɣriḍ ara, tebdiḍ taẓallit-inek, الحمد لله رب العالمين, tṣeḥḥa. Aṭas, yeɛni, imusnawen i d-iqqaren belli ad tebduḍ s الحمد لله رب العالمين. Ur tt-id-teqqareḍ ara. Taẓallit-inek tṣeḥḥa. U aṭas imusnawen nniḍen ruḥen plus que ça. Ruḥen ma yella teɣreḍ-d Lqur'an di tẓallit iṣeḥḥa. Xaṭer Rebbi yenna-ak: فاقرؤوا ما تيسر منه. Rebbi yeqqar-d ɣrem ayen illan cwiya n wawal n Rebbi sebḥanu. Wagi mhedra win issnen, mačči win issnen ara Racida, win issnen. Ma yella ar kra imusnawen nnan-d lmuhim di tẓallit d Lqur'an ad nɣer. Mačči d lḥadit. D wa d lmeɛna-ines. Kra imusnawen, mačči kra, aṭas imusnawen nnan-d Lfatiḥa ilaq. Xaṭer yella lḥadit i d-iqqaren: من لم يقرأ بفاتحة الكتاب فلا صلاة له. Ulac taẓallit bla Lfatiḥa. Ama yeqqim-d l'aya-agi n lbasmala, wagi yella deg-s lxilaf, donc ma yella ur t-id-ɣret ara, ulac walu fell-as. Maɛlic. Yerbeḥ. Tenna-yak taẓallit n lɛaṣer ma d-tekcem s axxam, tikwal tili d taxeddamt neɣ di berra. Amek, nnan-d, qqaren-as belli ilaq ad terǧuḍ arama, yeɛni, yewweḍ lmeɣreb, i wakken ad tẓalleḍ lɛaṣer. Ala, ilaq ad nferreq, wigad ad yettmeḥsisen, c'est très important. Ay, acu d-qqaren akka? Ma d nafila, nafila n ṣṣeḥ, ur tettẓalleḍ ara beɛd lɛaṣer, arama, yeɛni, yeɣli yiṭij. Tagi d nafila, xaṭer yella lḥadit: لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Wagi d nafila. Ama lferḍ ad teẓẓalleḍ في أي وقت. Ur tesɛi ara lweqt, d lferḍ, iɛedda lweqt-is, ilaq ad teẓẓalleḍ. Ur ttarǧuḍ ara arama tewweḍ-d taẓallit n lmeɣreb. Abadan. Ilaq ad teẓẓalleḍ uqbel ad d-taweḍ, au contraire. Ur ilaq ara ad terǧuḍ arama. Mumkin ad nini l'inverse. Lɛeks n wacu d-nenna. Ur ilaq ara ad terǧuḍ arama tewweḍ-d taẓallit n lmeɣreb. Ilaq ad teẓẓalleḍ. Wagi d lmeɛna-ines. Akka akk tuẓulla akka. Ncallah, amin. Salam, fehmen d akken ilaq, xaṭer aṭas i yesteqsayen ɣef usteqsi. Neṣṣeḥ, ɣef annect-agi nessefhem-it-id mliḥ. Taẓallit n lferḍ, ama d ṣṣubḥ, ama d ḍuhr, ama d lɛaṣer, ama d lmeɣreb, ama d lɛica, ilaq ad tiẓẓal bnadem. Ad tiẓẓal uqbel ad d-taweḍ taẓallit-nni nniḍen. am le cas-agi yeɛni i d-testeqsa weltma-tneɣ Ǧamila. Anɛam. Daɣen aseqsi nniḍen, twalaḍ tikwal ma amdan ma yexdem-as yiwen lḥaǧa n diri, ihedder, yettɛawad-it-id akkenni, atan ixdem-iyi, atan iqerḥ-iyi, atan yenna-yi-d. Tura, ma yella nuɣal, mačči d ṣṣber, neɣ? Tura neṣṣeḥ yiwen merra merra akka ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, xaṭer iḍurr-it. Ma k-iḍurr lɛebd, nekkini balak ça peut m'arriver. Yiwen ma k-iḍurr mliḥ, ad k-iḍurr mačči n ubrid, mačči sin, mačči tlata, ad k-iḍlem, ad k-iqerreḥ. Walakin ar imusnawen, ma k-iḍlem yiwen, acetki iǧuzen ad d-hedreḍ fell-as ar juge de paix. Win juge de paix ad d-teḥkuḍ, ad k-yini d acu k-ixdem, kada. Wagi mačči d lɣiba, mačči d leḥram, yeǧuz. F ayɣer? Axaṭer-nni iḍlem-ik. Ma d yiwen ay yefrun tamsalt, maɛlic, as-tiniḍ atan flan, flan, wali ma yella tidderṭ ar ubrid, maɛlic, yella ssebba f ayɣer a ḥkuɣ. Ma yella d lɛibad yelhan, d lmuṣliḥin, d ccuyux, d la'imma, d lɛulama, d imusnawen, ad sen-teḥkuḍ i wakken ad k-d-inin amek ad txedmeḍ. Ma yella, maɛlic, i timsal-agi, ma yella kul yiwen amdan. Wagi yeǧuz ara, je crois, ilaq ad iṣber cwiya, ad iṣber cwiya, ad yawi lajer ar Rebbi sebḥanu. Ma icer wul-ik. Neṣṣeḥ, nniɣ-d iwɛer, nniɣ-d iwɛer. Qqaren-ak ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama. Ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama. Ad thedreḍ weḥd-k a ccix. Neṣṣeḥ, wallah, neṣṣeḥ. Nniɣ-ak ddeɛwa lxir i wigad yuḍnen. Ncallah ad yefk Rebbi ccifa lɛejlan i yakk yal amuḍin i yellan di sbiṭarat. Ncallah Rebbi ad ten-icfu s ccifa-ines, huwa ccafi. Ncallah Rebbi ad sen-ikkes yakk ayen llan baṭṭan, i wakken ad ferḥen, ad ferḥen tiwaculin-nsen, ncallah. Aṭas i yellan akka d imuḍan, ama deg yexxamen, ama tikwal, a Ccix Ɛebderreḥman, ur ttafen ara lemɛawna, nezmer ad d-nini akka. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ, tura nekkni daymen, yiwen ilaq tamezwarut, daymen ad yerfed ifassen-is i Rebbi sebḥanu, i wakken Rebbi ad d-inzel ccifa, فإذا مرضت فهو يشفين, akka i d-yenna Sidna Ibrahim Lxalil. Rebbi yeqqar-d: ما أنزل الله من الداء أنزل معه الشفاء. Ncallah Rebbi ad as-d-yefk ddwa, ddwa ncallah ad yaf amkan-is, axaṭer amek i d-yusa di lḥadit: إذا أصاب الدواء الداء برأ بإذن الله. Yeɛni ncallah ad yili ddwa, ad yaf d win ara yilin d ccifa, i wakken Rebbi sebḥanu ad s-ikkes aṭṭan, i wakken ad t-icfu, i wakken ad yerfed lebla ncallah ɣef lmumnin irkelli, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber ncallah, d netta i yettṣebbiren lmumnin, u ad yawi Rebbi deg iberdan-ines, u ad d-yefk Rebbi ncallah ṛṛeḥma, ṛṛeḥma tani, ad d-yefk lehna deg yexxamen. Ncallah ad icebbeḥ Rebbi akk wigad i ɣ-d-isawalen, i yebɣan lmektub ad d-yaẓ, amek i s-yenna win, ini-as: إن كان المكتوب في السماء فأنزله، فإن كان بعيدا فقربه، فإن كان تحت الأرض فأخرجه. Ma yella ddaw lqaɛa i yella lmektub-agi-inu, awi-t-id. Ma yella yebɛed, ẓaẓ-it-id. Ma yella deg yigenni, ṣubb-it-id. Wagi, ma yella, yeɛni, wigad, yeɛni, yesɛan dderya, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Win yesɛan, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah. Wa yawi Rebbi deg iberdan-ines, ncallah, iberdan-nneɣ d iberdan n laman, ncallah. Ncallah. Ad d-nernu asiwel nniḍen, ɛla xir. Alo. Anɛam, ɛla xir weltma. Alo. Anɛam, aql-ikem-id yid-neɣ srid. Lxir, lxir. Anɛam, aql-ikem deg Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, anɛam. Lxir, aseggas ameggaz. D kemmini, ṣaḥit. Ula d kemmini, ncallah, aseggas ameggaz, ncallah. Bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix. Anɛam. Sɛiɣ weltma temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, ttarguɣ kan ttnaɣeɣ yid-s. Yerbeḥ. Akked daɣen, zgiɣ ttqelliqeɣ, zgiɣ. Anɛam. D ayagi. Tqelleq, anɛam. Tanemmirt a weltma, teqqimeḍ yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt. Dɣa ad nernu kan ɣef useqsi-nni n weltma-tneɣ i d aɣ-d-isawlen dima ɣef targit-nni, ttwaliɣ akka lmenamat daɣen i dima, ula kutnak, akken i d-nenna ɣef surat Lkehf, twala-tt di lemnam. Ncallah, tura bac ad d-nini lɛebd yettwali ayen azekka, ulac wi yettwalin ala Rebbi sebḥanu. قل لا يعلم الغيب في السماوات والأرض إلا الله. Ala Rebbi i yeẓran lɣib. Ayen ad d-yasen, ala Rebbi i yeẓran. Huwa di layat kadalik aṭas i d, anda يعلم, yeɛni, ما تكن الأرحام، يعلم, yeɛni, ayen yeffren, ayen kada, ayen ddaw lqaɛa, d Rebbi sebḥanu kan, nekkni kan i nettamen, wagi d liman i d-wwin akk lanbiya, d lɛilm, yeɛni, i yeffer Rebbi sebḥanu, netta yeǧǧa-t i yiman-is, u yeqqar-d: لا تعلم نفس ما أخفي، acu yeffren. لا تعلم نفس بأي أرض تموت. Ur ẓerra lɛebd anda yemmet, ur ẓerra melmi yemmet. Wala lweqt. Igi timsal irkul, yeɛni, yefra-t Rebbi subḥanahu, ma d-iban lḥaǧa, llant lɛalamat. Atan Rebbi d-ifkan kra lumuṛ i wakken ad tzemreḍ ad twaliḍ lḥaǧa, ama ḥaǧa yeffren, yeffer, tagi d tamezwarut. Ama merra, merra, ad targuḍ akka, ça peut arriver pour tout le monde. Aṭas n medden, aṭas akka, acḥal d-isawlen Racid, aṭas i d-isawlen. Targit akkin wala ḥaǧa, walakin wagi d amr normal, ɛadi, naturel. Ama Lqur'an Lkarim ɣef win yemmuten, aṭas i d-yennan belli yettxeffif. Yettxeffif, aṭas n laḥadit i d-yusan ɣef surat Yasin, par exemple. Aṭas n laḥadit i d-iqqaren yelha awal n Rebbi, d awal, yeɛni, yettxeffifen ɣef win yemmuten, ɣef win lḥay. Ama yenfeɛ-it, tagi d tamsalt ila lxilaf ar imusnawen deg-s, ila lxilaf, walakin ma yella yiwen yemmut u medden qqaren Lqur'an Lkarim daxel, ama d ṭṭelba, ama d poste cassette, ama d CD, ama lmuhim, d Lqur'an Lkarim irkelli yelha, d ayen yelhan, yessel amdan, d ayen yelhan i yella an daxel, d ayen yelhan ad d-yawi, ama i lḥay, ama i lmeyyet, d ayen yelhan, u tenzil lmalaika, Lqur'an Lkarim, Ṛṛeḥma n Ṛebbi tenzal-d, tṣubbu-d anda yella Lqur'an Lkarim. Ama spécialement Lkehf, la, d Yasin i spécialement. Yasin i yellan di laḥadit aṭas, i yellan di, yeɛni, tektabin n laḥadit akkagi, llan kra iḍeɛfen. Lmuhim, aṭas n laḥadit d-yeqqaren belli d surat Yasin i yellan, yeɛni, ɣef lmeyyet surtout. Ama Lkehf, aṭas i d-nenna, surat Lkehf, sura, yeɛni, i yelhan ɛaḍima, yawm lǧumuɛa. Ama ass-agi, ad tt-iɣer amdan, ad idawem fell-as, ma yella ur tt-ikfi ara, ad tt-ikemmel tameddit, akka, ad tt-iɣer cwiya cwiya, ad tt-ikupi, tesɛa ḥawali ḥizb, mačči aṭas, 5 tewriqin u cwiya, dinna i ilaq ad tt-iɣer yiwen, tasurat-agi mu neqqar surat Lkehf. Naɛam. Taqcict-agi d-isawlen ɣef weltma-s, ad tt-yerḥem Rebbi, tettargu-tt dima ɣef targit daɣen. Naɛam, tura, ayen targuḍ, ur tesɛi ara, yeɛni, mačči lmeɛna-ines tḍelm-itt, abadan, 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 ccek deg wannect-agi, ur tesḍlim ara, twala-tt rubbama di targit, nettat temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, yerḥem Rebbi akk lmumnin, ncallah, i yemmuten. Lwaldin-nneɣ, irkul wigad i iruḥen. Ma yella twala-tt akka, ad s-tedɛu ddeɛwa, ddeɛwat lxir, d weltma-s, teqreb ar ɣur-s. إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Lɛebd, yeɛni, ma yemmet, acu ad t-inefɛen? Dduɛa lwalad ṣṣaliḥ, walakin dduɛa lmuminin yaṣil, dduɛa ṣṣaliḥin walɛulama yaṣil, dduɛa laqarib yaṣil, yettaweḍ, ddeɛwat akk yelhan, ad sen-yedɛu, u ddeɛwa yelhan akk, اللهم اغفر له وارحمه. Yiwen ad s-idɛu s ṛṛeḥma i win ay yemmten, ad s-idɛu s lmeɣfira, ad s-idɛu i wakken Ṛebbi subḥanu ad t-isekcem ar lǧennet, u ad t-id-ikkes, yeɛni, si times ma yella anda yecceḍ. Amek i qqaren di lḥadit: إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. Amek i qqaren kadalik: وأعذه من عذاب القبر وأعذه من عذاب النار. Akkagi, وسع مدخله واغسله ونقه من الخطايا. Yakk wigad yemmuten, ncallah, Ṛebbi ad ten-yessizdig, yeɛni, s wayen ixedmen, yeɛni, mu neqqar nekk seyyi'at-agi irkelli, ad sen-ikkes Ṛebbi seyyi'at, ncallah, i wakken ad kecmen lǧennet u nutni ṣfan, amek i d-yusa di lḥadit. Tqellaq a ccix, tqellaq-agi n ṣṣeḥ, aqellaq-agi daymen nenna-d lmu'min fi ddunya, i ddunit-agi, yesɛa, yeɛni, cwiya n lqalaq-agi, ugur-agi. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d, yal ṣṣbeḥ, yeqqar-d: اللهم إني أعوذ بك من الحزن ومن الهم ومن الغم. Ad idɛu yiwen s ddeɛwa-agi n lxir, yiwwas yufa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen yettwaqelleq di lǧameɛ, yenna-yas: ألا أعلمك كلمات, ad k-sselmeɣ kra ad d-tiniḍ? Yenna-yas: نعم يا رسول الله, acu-ten? Yenna-yas: Kul ṣṣbeḥ, yal ṣṣbeḥ, dɛu Ṛebbi subḥanu ad k-ikkes ayen i k-iqellqen, yesselmed-as, yesteɛlem-as dduɛa-agi mu neqqar nekni: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال. Akkagi i yella yedɛu Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yesselmed-as i wakken yiwen ad yedɛu, wa kadalika Lqur'an Lkarim, ad iɣer kra n tṣurtin yiwen, awal n Ṛebbi: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Tanemmirt a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nfares tagnit ad nger tiɣri daɣen yiwet n tmeṭṭut akka ur yettwalin ara, u daɣen d tameɛdurt, u tesɛa lehlak lkansir, teḥwaǧ la radiothérapie, zemren ad ssiwlen u ad tt-ɛiwnen ɣer yilem 5 50 37 21 75. Ilem 5 50 37 21 75, akka ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan. Ncallah. Win izemren i kra.